kui ma siis iga päev tund aega istusin ja vaatasin sisse , siis ma olin tund aega põrgus . ma nagu , sest mu sees põhimõtteliselt oli ainult valu ja , ja hirm ja kannatus . tere tulemast QLA kolmekümne seitsmendasse saatesse ja QLA podcast'is meeldib meile rääkida võitmisest , mis on siis nii eraelus kui ka äris , meeldib rääkida rahast , investeerimisest ja meeldib rääkida nendest põnevatest teemadest , mida need külalised , kes meil siin käivad , jagavad . minu kõrval siis minu kaassaatejuht Saam-Vooleid . ja mina siis Christopher Vooleid ja meil on täna külas väga äge inimene ja tema nimeks on siis Alar Ojasto , tervitus ! kes siis Alarit ei tea , Alar on siis , kuidas ma ütlen , multitalent võiks öelda , aga eeskätt sa siis tegutsed koolitamis ja , ja , ja siis treeningu valdkonnas , kus sa siis treenid ettevõtjaid ja ettevõtjaid , ettevõtteid ja ettevõtjaid ja , ja , ja ka juhte , ka lihtsalt tavalisi inimesi , aga eeskätt oled sa ka isegi raamatu autor mm. . jah , ratsionaalne emotsionaalsus . ma tahaksin , et sa selle õigesti ütlesid , aasta tuleks emotsionaalne ratsionaalne , need on kaks erinevat asja <laughs> . ei , mul on see raamat kodus olemas <laughs> . Yeah. ja , ja , ja sa oled väga palju erinevaid asju teinud , aga sa oled pikalt-pikalt koolitusmaastikul olnud üks parimaid Eesti koolitajaid , kui mitte kõige parem , noh , see on niisugune , sõltub , on ju , ja , ja nii edasi . mulle meeldis äh, , ma mäletan , me rääkisime suvel , oli vist juuli või , oli see üks festival Paides mm, . eduakadeemia festival . just , ja siis sa läksid lava peale ja siis äh, sa ütlesid mulle , et kui sa tahad kuulata , siis äh, kuula , aga ma ütlen sulle ette ära , mis teemast ma räägin . aga ma kuulasin ikka , et äh, ja , ja siis ma vaatasin , mis sa lava peal tegid , kõigepealt , sa ei läinud lava peal seisma , sa ei läinud niimoodi , et noh , nüüd ma tulen rääkima , sa lihtsalt istud seal viibutad oma jalgu rahulikult seal , viskad seal mingid asjad maha , jakki viskad maha , oled ilusti triiksärgi peal , noh , ma ei tea , kas sul oli palav või mitte , aga siis ma vaatasin ja siis sa rääkisid ropendamisest mm. . mul tuli see meelde ja siis ma rääkisin kõigile teistele samamoodi põhimõtteliselt lugu edasi ja mõtlesin , et jõle huvitav , kuidas mõned mõtlevad , et ropendamine on ülihalb , aga oleneb , kus sa siis seda kasutad , see on nagu väga võib-olla praktiline isegi ja väljendamaks oma emotsioone . ja siis ma mõtlesin , ma küsin selle kohta , et miks sa või kust see mõte tuli , et ma lähen jagan ropendamisest ? ilmselt ma ei , ma ei mäleta enam midagi too hetk . ma , ma päriselt ei mäleta , mis see , mis see algus oli , sest mul ei olnud plaan minna rääkima ha. ropendamisest , vaid äh, kusagil kellegiga sõbraga vestluses yeah. tuli mingisugune taipamine millegi kohta või oli seal ei tead , seal oli ikkagi see eellugu , et mul oli mai lõpus üks koolitus mm -hmm. ja siis üks osalejas oli , ma tean , umbes paaril korral aastas , niisugust koolitust nagu Tuleviku juhtide meistriklass ja mul seal viisteist inimest mm . -hmm. ja siis üks juhtidest , kes seal oli , kuna ma alati helistan juhtidele peale koolitust , et , et kas ma saan neid kuidagi veel toetada , ütles , et kuule , kas ma võin sulle ühe tagasiside ka anda ja siis ta ütles , et et mind nagu isiklikult häiris see , et sa mõnikord ropendasid yeah. ja siis ta tõi nagu näiteks selle , et eriti noh , kui on veel naisterahvad ruumis . ja , ja kuidagi korra ma nagu kangestusin nagu , et ah oh, , fuck , kas ma nagu tegin mingi vea nüüd . ja siis ma helistasin spetsiaalselt nendele naisterahvastele seal ruumis , ütlesin palun täis ausat nagu ta peegeldust , kuidas , kuidas nagu , kas see kuidagigi sind puudutas . kahele see just meeldis , nad ütlesid , et lisas vürtsi ja aitas keskenduda ja fookust hoida ja üks ütles , et ma isegi ei pannud tähele . ja siis ma sain aru , vau , et äh, , et sellel tüübil oli , ja siis nad mainisid nagu , et , et , et äkki see inimene ise võis natuke olla pinges , eks ju mm , ja -hmm. ja siis ma mõtlesingi selle peale , et hmm, tõesti , et äh, huvitav , et , et miks siis ropendamine mõjub osadele inimestele ühtemoodi ja osadele inimestele teistmoodi mm . -hmm. ja siis see sai mul üks üks nagu sisevaatlus teemaks , et miks ma üldse ropendan . ja ja siis see tundus mulle nii oluline teema . ja siis mulle meeldib alati minna asjades , eriti just elulistes asjades , nagu nii lihtne asi nagu ropendamine , ropendamine võimalikult sügaval , et , et mis seal taga on siis , sest mind on kooliajas samuti häirinud see nii ei tehta tüüpi mm -hmm. või nii ei käituta või meil käivad asjad niimoodi . ja seega mingisugune meil ei ropendata või meil nii on õige või vale , ma väga ei ole nõus võtma ise läbi tunnetamata ja läbi, läbi kontrollimata teiste inimeste mm -hmm. väärtushinnanguid omaks , sest ma olen elu jooksul aru saanud , et inimesed ikka üsna palju eksivad , eriti just seetõttu , et nad tõesti ei huvitu , kust need väärtushinnangud pärit on , noh täpselt seesama ropendamine mm . -hmm. et äh, noh , tahaks näha , kui palju inimesi on reaalselt võtnud aja ja tunnetanud enda sees , miks ma ropendan , mis on roppuse taga , mis on roppuse point , mis see üldse on mm ? -hmm. huvitav , et lihtsalt seda nagu tagasi peegeldades ma olen ise mõelnud , et sõnad on lihtsalt sõnad ja meie tegelikult paneme sellele tähenduse ja samamoodi , mis on nagu huvitav mm, , on see , et äh, roppsõnaline nagu, on ka väga erinev nagu tähendus et see , kuidas mina seda sõna mõtlesin , on hoopis teise mõttega , kuidas see , kuidas sina võib-olla otse tõlgendades seda lugesid , on ju . aga no, see on nii huvitav , et sa ütlesid , et see nagu attention , nagu see tähelepanu , et , et kuidas nagu kui sa ütled selle sõna , noh , ma ütlen ka nagu fuck nagu küll , siis inimese nagu tähelepanu kuidagi läheb rohkem , kui ma võib-olla ütleks nagu või , või , või pekki või nagu noh , saad aru , et see nagu see energia , mis seal taga on ja ma ei ütle seda just sellepärast , et ma otseses mõttes mõtlen seda , ma saan aru , ma nagu see , mu nagu see tunne seal taga ongi nagu pekki küll , aga see lihtsalt ei ole nagu nii pehme mm . -hmm. see on nagu nii huvitav minu arust . jah , see , see see vist tuli jah , sellest , et sa rääkisid , et et kes on need kõige valgustuvamad inimesed ja mis nendel siis nagu päriselt siis seal tagaplaanil nagu toimub ja kus nad siis satuvad oma eludega ja nii edasi ja nii edasi , et see , kuidagi tuli see meelde , jah , mis oli nagu päris põnev , aga ma mõtlesin , ma küsin , et et kui sa vaatad enda viimast kümmet aastat näiteks , on ju , ja , ja analüüsid natukene tagasi või mõtled , et okei okay, , et äh, ma olen päris palju teinud , väga meeletult palju koolitusi , igal pool mujal maailmas nagu ringi reisinud , just tulid Ameerikast ja igalt poolt mujalt ka , kus sa käisid Hollandis on ju ja nii edasi . seal väga palju näinud ja paljudel inimestel tegelikult ei ole luksust isegi nii palju reisida . mis on sinu nagu see kümne aasta ? võib-olla kaks suurimat nii-öelda take-away't , mis sa enda kohta õppinud samal ajal ? väga suur küsimus , sorry . kaks take-away't kümme aastat <laughs> . no ma tean , et raske on panna , aga kui sa kui sa tegelikult on ju ilmselt jah, jah, jah. rohkem , aga see võib-olla ongi see , et et kui ma peaks need kaks valima , siis ma võib-olla <laughs> pärast valiks hoopis midagi muud , siis peab seal nagu rääkima . aga mis lihtsalt täna on, nagu ja praegu sinu jaoks ? mõtlen selle peale , kus ma olin kümme aastat tagasi , ehk ma olen täna nelikümmend , ma sain augustis nelikümmend ja , ja kümme aastat tagasi ma siis olin kolmkümmend . ja oota , kümme aastat tagasi oli mis aasta , kaks tuhat kolmteist . ma läksin täpselt kaks tuhat kolmteist samal ajal , novembris , sõitsin Taisse , Aasiasse seitsmeks kuuks mm , -hmm. et kirjutada raamat Õnnest ja ma olin selleks ajaks uurinud umbes kaksteist aastast ma hakkasin lugema sellist nii-öelda edu ja eneseabi kirjandust , kui ma olin kaheksateist mm -hmm. . ja ma neelasin , see oli aasta , see oli nii- kahe tuhandete algus , seda infot polnud üheksakümnendate minu ümber üldse mm -hmm. ja see oli , ma kujutan ette , et me oleme jaganud teatud määral seda teed , et see on esialgu nii toitev , kui sa näed , kui sul pole eeskujusi olnud , kuidas mõttetasandil mõtlevad inimesed , kes on saavutajad või , või edukad ja siis sa jõuadki paratamatult sinna , et sa näed , et neid ühendab teatud nagu maailmavaade või printsiibid , et mingi niisugune eneseusk või enesekindlus ja , ja , ja , ja seal all on hästi tugev optimism mm . -hmm. usk , et ükskõik , kui raske on , ma ületan need raskused . ja siis vaikselt ma liikusin sellel teel nagu niisugusest edukirjandusest , ma mälet- , ma endi- , endiselt olen ennem seda kümmet aastat , liikusin niisugusesse manifesteerimise kirjandusse , et äkki on veel lihtsamaid teekondasi , kui lihtsalt sean eesmärgi ja siis roputööga teen eesmärgi ära , sest manifesteerimise kirjanduse idee on , justkui et asjad justkui ise juhtuvad ja kõik mm -hmm. tuleb sinuni ise . ja tunduks nagu , mulle tundus küll , et oot , et ma peaks olema suht- loll , kui mul on valik <laughs> ja ma saan piltlikult öeldes , olles lihtsalt heas õnnelikus , kohas endale siis edu ellu kutsuda , versus ma siis teen selle edu nimel nii palju tööd . ja siis ma süvenesin hästi sügavalt sinna no, nii-öelda manifesteerimise alasesse kirjandusse , mingi kvantfüüsikamaailma ja, ja proovisin leida , nagu ma kõikide asjadega teen , et et kas ma näen kuskil vastuolu , kas kusagil on mingisugune asi , mis ei match'i , ei, ei nii-öelda sobitu suurde pilti , ja siis ma sain samal ajal ka erinevaid läbi elu enda kogemused , tekkisid mingid müstilised muutunud teaduse seisundid , Mm -hmm. ma ei tea , miks , neid viimase kümne aasta jooksul selliselt ei ole olnud nagu esimese nii-öelda , ütleme kakskümmend kuni kolmkümmend eluaastal . ja siis sattusid ka mu ellu nii-öelda psühhedeelsed ained nagu mm , -hmm. ma käisin ayahuaska tseremooniatel mitmetel kordadel ja mingid kaktused ja asjad , ja , ja kuidagi tunduski , too hetk hakkas kõik minu sees liikuma sinna sisse , et oota , et , et iga kord , kui ma tegin a la , oli see siis näiteks ayahuaska või mingi muu psühhedeelikum , ma lõpuks maandusin enda sees mingisse sügavasse rahusse , armastusse , õndsusesse mm. , kaastundlikusse tugevusse , kus tundus kõik paigas ja et nagu selge mingi, , mingit , mingit puudust enda sees ei olnud . ja siis tundus , et hmm, väga huvitav , et et justkui see manifesteerimiskirjandus rääkis sellest , et sa pead end- , et sa , kõik , mis su ellu tuleb , tuleb läbi sinu seisundi , et see maailm on su seisundi peegel , siis need psühhedeelikud viisid sinna seisundisse , millest nad kirjeldasid , siis minu enda müstiliselt teadvus muutunud seisundid viitasid ka niisugusele sügavale , et kõige-kõige all meie baasloomus on tohutult nagu õnnelik ja armastav . ja siis , siis tuli psühholoogia , psühholoogiline kirjandus , ma hakkasin lugema , aga mida siis Harvard on avastanud ? et kas on päriselt ka positiivsusel mingisugune mm -hmm. tõde taga ja , ja jällegi , leiad sa , et , et on see klienditeenindus või on see juhtimine või on see mingid meeskonnaspordialad , kõik taandub suhtumisele ja positiivsusele ja see hakkas tunduma mulle , et , et , et see on nagu mingi võti . ja siis tuli niisugune vastuoluline koht , et , et , et kuna ma hakkasin õppima ka budismi ja kuulsin esimest korda Eckart Tollest ja nii-öelda valgustunud õpetajatest , kes korraga ei rääkinud eesmärkidest . Nende jaoks oli eesmärk justkui ikkagi mingisugune , et meil tekib eesmärk , kui meil on mingi puuduse tunne mm -hmm. ja nad justkui elasid lihtsalt hetk-hetkehaaval ja justkui avastasid , et igal hetkel tekib uus eesmärk , mis on selles hetkes eesmärk . ja siis ma olin niisuguses nagu segaduses , et what the fuck , et nagu mingisugune edukirjandus , positiivse psühholoogia kirjandus ähm, , manifesteerimiskirjandus , kõik räägib sellest , et sul peab olema eesmärk . sa pead millegi nimel elama ja siis sa pead kogu aeg oma seisundiga tööd tegema , et olla positiivne . ja siis , siis oli ülihästi sõnastatud mehed nagu Ošo ja Ecartolle ja , ja Rupert Spira ja erinevad , kes nii-öelda tõid niisuguse non-dual pildi ehk siis valgustunud pildi maailmast , nemad mingil põhjusel , keegi ei rääkinud eesmärgist , nad võtsid kõik selle eesmärgi tagant ära , nad rääkisid , et kõige olulisem on lihtsalt kogu aeg suuta eksisteerida niisugust tasakaalupunktist ja rahust . ja nad isegi ütlesid , et õnnelikkus , minu jaoks see oli uus kontseptsioon too aeg , et õnnelikkus on energiakulukas protsess , et , et normaalne ei ole olla kogu aeg õnnelik , seepärast et see võtab päris palju energiat . et okei okay on olla õnnelik , kui on nagu mingi hetk , õnnelaine tuleb ja siis , aga et kõige parem on olla lihtsalt rahus , niisuguses tasakaalus . ja seda oli mu elus peaaegu ei olnud , rahu , see oli kontseptsioon , ma võisin istuda kuskil , proovida mingit , ma ei kuula mingit meditatiivset muu- , muusikat või istun mingi puu all ja vaatan merd ja kurra nagu justkui mu midagi nagu meenutab rahu , aga sees on kogu aeg rahutus ja , ja see , see , see , see tundus mulle nii huvitav ja, ja siis ometi ma olen seal Aasias ja seda raamatut kirjutamas , et , et nüüd see õnnestis , siis saad aru , et kurat , vist äkki , äkki see õnn ei ole nii tähtis nagu ja samas psühholoogiline kirjandus väidab , et on , aga siis saad aru , et Edgar Tolle nagu oleks samm edasi sellest psühholoogilisest kirjandusest . ja siis ma tulin Eestisse tagasi ja see , ma olin kaheksasada lehekülge A4-e kirjutanud , mul siiamaani see manuscript seisab tohutut materjali , aga suures segaduses what's the point ? ehk kuidas see elu elamine siis käib , ma ei saa aru . ja siis see , mida ma valisin siis teha , oli et ma mõtlesin , et okei okay, , ma pean siin kõvasti psühhedeelikume juurde tegema . et ikkagi , et s- ja siis ma kütsin neid mingi viiskümmend korda , ma arvan , ajavaskat ja midagi muud selliseid asju aastas , noh , kuna ma reisisin hästi palju , siis oli võimalik seda teha . ja , ja sattusin ka Eestis tollel hetkel mõnele äh, mm mõnesse seltskonda , kus , kus , kus seda juhtus . ja siis mis juhtus , oli see , ma , ma jõuan ringiga sinu siia küsimuseni . oli see , et ma hakkasin muutuma järjest ähm, närvilisemaks ja ärevamaks ähm, . ma lugesin tohutult kogu aeg infot peale mm -hmm. ja ühel hetkel hakkasin aru saama , et ma loen nii palju selle pärast , et mul on nii halb olla iseendaga , et see lugemine muutus nagu põgenemiseks , et ma avastasin iga kord , kui ma loen ja saan niisugust mm. nagu <laughs> , nagu noh nagu, , nagu laksu sealt , tead keegi räägib jälle midagi motiveerivat , siis tõmbab nagu käima ja siis ma sain aru , et vau , ma olen infosõltlane , nagu positiivse psühholoogia positiivse nagu info , motivatsiooni sõltlane eh, . et ma tegelikult , kui ma infot ei tarbi , siis ma tunnen ennast suhteliselt abituna , murelikuna , hirmununa ja segaduses , et ma kogesin hästi palju sega , selgust just siis , kui ma rääkisin kellegile , siis noh , mingit oma tarka juttu , sest siis just kui ma , siis ma avastasin , et vau , et , et teine põgenemise viis mul on targutamine . et ma tean nii palju ja siis , kui inimesed sind kuulavad suure huviga , siis noh , see on nauditav ja , ja siis ma saan minna sinna teadja rolli ja siis meenutada endale kogu seda infot , mida ma olen lugenud ja justkui jälle kogeda selle info mõju oma närvisüsteemile ja justkui ajutiselt jälle tunda , et aa oh, , ma vist tean . aga nii , kui see info kõrvale läks , et seda ei olnud kellelegi pannud rääkida ega pannud ka ise lugeda , siis tekkis jälle nagu ärevus mm. . ja siis äh, suurim läbimurre tuligi , et siis üks nendest asjadest , mis siis kahest , mis sa küsisid viimase kümne aasta jooksul , oli siis kaks tuhat kuusteist algus , kaks tuhat viisteist , kaks tuhat kuusteist algus . me oleme Elinaga , Elina on mu eksabikaasa Aasias . ja me olime selleks hetkeks poolteist , me olime mõlemad teinud nii-öelda mindfulness , võib-olla olete sellest meditatsioonist kuulnud , me olime teinud rahvusvaheliselt litsentseeritud mindfulnessi õpetajate paberid , ehk me olime nagu hardcore'is , enda jaoks hardcore iga , iga päev distsiplineeritult tund aega mediteerinud mm. ja mindfulnessi meditatsiooni huvitav niisugune erisus oli sellega , et et , et kui senised meditatsioonipraktikad , nagu mida ma olin teinud , niisugused juhitud meditatsioonid audiovormis , olid selleks , et rahuneda mm . see -hmm. mindfulness tõi uue perspektiivi sisse , et , et sa ei medi- , et eesmärk ei ole rahuneda , eesmärk on aru saada , miks sa rahutu oled . et õppida enda sees jälgima seda kõik , mis su keskmisest välja ajab . et nagu näha hetk hetkehaaval , kuidas mõtted või kusagilt minevikust käivituvad impulssid ja aistingud mingisuguse olukorras , näiteks lähed vanemate juurde , et jälgi ennast nagu , kui sa nagu hommikul üles ärgatud ja siis iga minut või tund lähemal sellele , et sa saad van- , isaga kokku näiteks . ja siis saad isaga koos ja jälgid , kas sa , mis sul sees toimub nagu , kui sa lihtsalt , eks ma hakkasin , et oh , väga põnev . aga , aga siis ma hakkasin lihtsalt nägema , et kõik läks tegelikult hullemaks , sest kui ma siis iga päev tund aega istusin ja vaatasin sisse , siis ma olin tund aega põrgus . ma nagu , sest mu sees põhimõtteliselt oli ainult valu ja , ja hirm ja kannatus . ja , ja siis me läksime Elinaga niisugusele int viiepäevasele intensiivjoogakursusele Aasias , mida tegi üks kaheksakümneaastane mees , kes oli alates kolmekümnendat , viiskümmend aastat joogatud ja mulle tundus , et jumala äge ja ta nägi , ta nägi välimuselt välja Urmas Sõõrumaa vanune , kuskil viiekümnene ja, ja mul nagu alati , et , et noh , õpi neid , kes sind kuidagi inspireerivad ja tundus inspireeriv ja, ja. ja mäletan , et siis kolmandal päeval ma ärkan hommikul üles ja muidu , kui seni mu elus oli ikka olnud niimoodi , et mõni hommik on rohkem energiat , mõni hommik vähem energiat , nagu elu ikka , siis ma tõusin hommikul üles ja ma ei suutnud positiivselt mõelda , mul oli , mul oli nagu füüsiliselt oli selline tunne nagu , kui on pohmakas , aga nagu süda paha ei olnud , oli lihtsalt see pohmakas teate , kui sul on niisugune surve , sa ei tunne ennast iseendana enam ära , sa lihtsalt tahaks sellest kõigest lahti saada . ja seal all oli nagu mingi vihasarnane tunne ja ma olin imeilusas Aasia Tai rannas ja mulle tundus kõik kole . ja mulle tundus kõik inetu ja kõik tundus mõttetu . ja see hetk algas siis minu nii-öelda , ma ei tea , kas seda nimetame hinge pimedaks ööks või päris silmitsi olemine kõigega , millest ma olin elust seni saanud põgeneda läbi , info , naiste , sõpruse , reisimise ainete korraga , mul ei läinud enam halb tunne ära ja , ja siis see püsis mult intensiivselt umbes viis aastat , nii et mul ei olnud viis aastat peaaegu ühtegi päeva uh, rõõmu . nagu mul võisid olla ajutiselt rõõmsad hetked mm , -hmm. aga iga , mis ei hakanud isegi hommikuga , see hakkas iga öö , ma nägin õudusunenägusi , ma tõusin iga öö üles tohutus närvipinges ja , ja hommikul ärgates olin ma nagu olnud sõjas terve öö mm -hmm. ja kogu maailm oli ohtlik mm , -hmm. seega see suur läbimurre üks siis viimases kümnes aastas on olnud see , et elu sundis mind õppima , miks inimestel võib minna kõik halvasti . et äh, isegi , kui sul väliselt võib olla kõik stabiilne ja hästi , et mida tähendab äh, depressioon ? mida tähendab see , kui sa enam positiivse mõtlemisega enda seisundit muuta ei suuda , sest sul lihtsalt on nii halb olla , et sa biokeemiliselt oled tasakaalust ära , ehk siis see on olnud ülioluline õppimine sellest , et kui mul varem , enne kaks tuhat viiteist , koolitustel , kui ma tegin niisugust koolist nagu positiivsuse dividendid , rääkisin kõigest , mida ma teadsin , mõned inimesed läksid närvi , kui ma rääkisin neile tänulikkuse praktikatest , kui ma rääkisin neile mm -hmm. noh , üldse nagu positiivsusest , rõõmust äh, . ja siis ma vaidlesin nende inimestega ja mõtlesin , et nad on nõrgad , et nad ei suuda , nad ei ole kas piisavalt töökad või nad on laisad või nad on üleolevad , et nad ei usalda mind , et kõik on tahtejõuga teha . ja siis ma jõudsin ise sinna , kus ma nägin , et ma ei saa tahtejõuga rõõmu , et ta lihtsalt ei tule , sest mul on kogu aeg kurbus , et nagu panen silmad kinni ja pisarad hakkavad jooksma , sest nii raske on ju olla . ehk see üks kümne aasta õppetund on siis olnud kaastunne ja mõistmine äh, suuremas perspektiivis , et millest inimene koosneb . ja ma olen nii tänulik sellele , sellepärast et nüüd ma näen , et nüüd on oluliselt suurem šanss , et ma kirjutan parema raamatu , kui ma saan kaheksasada lehte , siis uuesti käsile võtan , s esimesed kümme aastat õppisin positiivsust , järgmine uus kümme aastat on õppinud traumat ja negatiivsust . ehk ma tean nüüd mõlemast üsna palju , et mm. ma saan inimesest paremini aru . ja siis ma arvan , et niisugune teine õppimine on olnud ümber seksuaalsuse . et äh, ma käisin kaks aastat tagasi täitsa väikeses saates ja ma rääkisin seal sellest , et ma olen porno sõltuvus . ja too hetk see , see , see , see arvamus mulle tuli sellest , et , et kuna mu elu , tollasele elukaaslasele porno üldse ei meeldinud um, . Ja minul endal oli nooruspõlvest äh, , ma hakkasin vaatama pornot , kui ma olin kümnene , üheteistkümnene ja no siis sul ei olnud pornot , see oli lihtsalt maaja ajakiri . ja see tundus nagu tõeliselt nagu äge , sest mm. ma ise täna nimetaks , porno kõlab nagu see , vaata porno sisaldab nii palju , see on nagu nii lai spekter , see on nagu muusika . noh , et see muusika ei tähenda midagi , muusikas on house muusika , klassikaline muusika , räpp , no see on mm -hmm. nagu nii suur . minu jaoks see on nagu erootiline kunst , see on minu jaoks , mulle lihtsalt meeldib , ilu . ja , ja , ja kuna mul oli nii palju süüa-häbi tunnet lapsepõlvest , ma , mul , mul , mul oli kogu aeg tunne , et äkki , kui keegi nüüd saaks teada , siis oleks ikkagi Reitsil , no siis oleks nagu mark niimoodi ja ma hoidsin seda aastaid saladuses ja , ja võib-olla kahekümnendates , kui mul oli mingi pikaaegsem suhe , siis ma julgesin seda pruudiga rääkida ja ja tal oli see fine . ja siis oma eelmises siis nii-öelda abielus , kuna minu kaasa selle sai meeldinud ja siis ühel hetkel ta ütles , et , et sa poornosõltlane . siis ma võtsin selle kuidagi nii endale hinge ja mõtlesin , et oh sa raisk , et , et , et äkki olengi ja , ja , ja ma siis ennast veensin selles läbi selle , et näed , et tema ju saab ilma ja mina ei saa ilma . ja , ja siis ma mõtlesin järelikult , et kui ma ei ole võimeline ainult tahtejõuga millestki loobuma , järelikult olen sõltlane . ja sildistasin ennast täiega sinna auku ära , siis hakkasin lugema kõiki raamatuid porno sõltuvusest , how to get out of this . ja siis sa justkui saad kinnitust , et sul on probleem . jaa ja miks ma seda praegu räägin , sest kui ma täitsa pekkis saates käisin , siis ma kujutan ette , et seda kuulas lihtsalt hästi palju inimesi ja väga paljudel inimestel võis samamoodi tekkida mure , et nad ka pornot vaatavad , et nad on ka sõltlased . ja siis selle aasta kevadel ma võtsin endale ühe Ameerikast pärit seksuaalterapeudi . ja , ja rääkisin , noh et , et mulle meeldib porno ja et nagu , et , et mul on nagu probleem . ja siis ta palus mul kuulata sellist Podcasti nagu ma väga soovitan üldse , see on ülihea podcast , Sex and Psychology . ja ta ütles , kuula kõik pornoga seotud episoodid läbi . ja siis ma kuulasin , neid oli äkki viis või kuus . ja siis ma sain aru , et ma olen endale lihtsalt ise diagnoosi pannud , et see , et inimesele vahel mõnikord meeldib midagi vaadata , sellel pole mitte mingisugust pistmist sõltuvusega . et sõltuvus on see , kui see segab sinu elu , kui sul jääb midagi muud tegemata seetõttu , kui sa ei käi trennis , kui sa ei tee tööd , kui sa nagu kannatab reaalselt su ülejäänud elu ja kuidagi sellega enda sees rahu tegemine , et mulle lihtsalt meeldibki vaadata ilu , mis on mu üks lemmikasju alates sellest , kui ma olen väike poiss , et selle , see läbimure , sellesse rahusse endas jõudmine , et see on cool . see on väga suur niisugune äh, aktsepteerimise nagu teekond , et kuidas ma accept in iseennast , on ju , põhimõtteliselt , ja , ja iseenda nagu tundmine , seda siis küsida , jah . võib-olla korraks reflekteeriks seda just esimest äh, pikka käiku , et aga mis , mis sa selle juures nagu nägid , et kas see , kas see nagu mingi alistumine ellu või iseendasse , mitte et lahendus , on võib-olla õige sõna , aga mis andis sulle rohkem seda rahutunnet , kui sa mainisid , et mingil hetkel nagu ei suutnudki iseendaga olla . et ma olin nagu , ma olingi selle info ja õppimise tarkuse nagu chunky , et nagu ma teadsingi kõike , vaata , nagu mõnikord nagu tulebki mingi inimene , kes räägib , kuidas kõiki asju teha , aga ise endal olid tegelikult ka igasugused probleemid , näiteks et kas sinu jaoks see kõige suurem asi oligi nagu see alistumine mingisugusesse ellu et mõnikord ongi sellised äh, tunded või , või , või mõnikord ma peangi selline olema või mis see , mis see kõige suurem switch just sellel hetkel sinu jaoks oli sa, sa mõtl ? sa , sa mõtled sellel hetkel , et mis on see , see hetk , millele sa viitad , ja , ja switch , et ma täpselt saaks aru , et jaa , et see jah , et kui sa mainisidki seda , et et äh, panid silmad kinni , tulid pisarad , sa tundsid ennast nagu põrgus mm . -hmm. et kuidas või läbi mille sa seda suuremat rahutunne nagu leidsid . okei okay. , siin ongi hea siis tuua välja see , et ma täna ka hommikul ennem noh , ärgates see on mul rutiin siiamaani , nüüd ma olen üle kümne aasta igapäevaselt , kindlasti , kui ma ütlen igapäevaselt , on , on iga aasta , on äkki siis mingi kakskümmend päeva , mis jäävad vahele , aga mm , -hmm. aga igapäevaselt mediteerin tund kuni poolteist . ja täna oli täpselt sama kogemus , ma istusin ja tundsin kogemuslikult selliseid kogemusi , et ma mõku , kogesin , et et ma kardan rätsilt ja kui siia autoga sõitsin , siis tuli ka räme hirmutunne ja , ja niisugune nüüd läheb kõik kuradi , nüüd , nüüd ma tõestan , et ma tegelikult olen ikka täiesti mõttetu , oh, siin on nagu minu lõpp siin teie nagu <laughs> podcastis . et need äh, kogemused ei ole muutunud , et äh, mis on siis muutunud , on see , et esialgu , kui tuli siis peale , ütleme siis , need minu depressiivsed sümptomid , et uni kadus , mul läks kehakaalust , ma kaotasin umbes seitse kilo ma reaalselt olin kogu aeg väsinud , ma tundsin , sellist totaalset nagu paanikahood olid ja , ja , ja , ja , ja ärevushäired , ma ei suutnud isegi enam finantsiliselt mõelda , et mul oli kogu aeg tunne , et et raha saab kohe otsa ja ma ei suutnud mõelda , ma palusin , mul läks nii hulluks see asi , et mu mõtlemisvõime vahepeal , ma ei suutnud reaalselt ma , Elina pidi nagu reaalselt arvutama asju minu eest mingi aeg , näitama paberi peal , Alar , näe , nii palju meil kontorraha on , sul on niisugused sissetulekud , meil on niisugused kulud , me jääme ellu , sest see läks nii õudseks isegi , et , et vahepeal , kui näiteks ma kuulsin , et koer hakkas aias haukuma või , või , või läksin tänavale ja auto sõitis mööda , siis see , tavalised helid muut- , muutusid nagu keegi reaalselt siletiga lõikaks kehast , see valu oli nii suur , sai nii terav ja samas ma olin motivatsioonikoolitaja oma põhitulult mm. , ehk ma pidin minema gruppide ette iga nädal korduvalt ja suutma inimestele tekitada hea tunde , tundes ennast nii , et elu on täiesti mm. . nagu ja siin tuli järjest erinevaid mu lemmiksõnu vaikuses , mille ma loodan , te kätte saite , ja siis äh, algul oli selle vastu võitlemine , ehk siis ma lugesin Stanislav Kroffi kirjandust , Stanislav Kroff on siis üks maailma , minu silmis ma, , ma , temast võiks rääkida erinevate nurkade alt , ta on Tšehhoslovakkiast pärit psühhoterapeut , kes siis kuuekümnendatelt tegi Tšehhis Üle nelja tuhande , siis kui LSD oli legaalne ja seda katsetati , kuidas ta saab inimesi vaimse tervise probleemidel nagu depressioon , skisofreenia ja nii edasi aidata , tema tegi siis reaalselt üle nelja tuhande LSD poolt juhitud psühhoteraapia seansi oma patsientidele . ja , ja see aeg , kui ma olin Aasias , alates valimistest tuleb jälle niisugune kümne minutine vastus , on ju , et , et kui ma olin Aasias , vaata , rääkisin , et see põrgu hakkas minu sees pihta , siis seal oli üks mees , kellega ma sain tuttavaks ja ta ütles sihukese asja , et kuna ma hullult kartsin LSD-d , siis ta ütles sihukese lause mulle , et siis ma kartsin seda bad trip'i , sest mul oli nagunii nii, nii sitt juba olla , et nagu et fuck , ma nagu rohkem ma ei, välja ei kanna . ja siis ta ütles , et , et LSD ei tee bad trip'i , et LSD lihtsalt toob välja selle bad trip'i , mis sa juba oled et sina oled LSD , teine tüüp võtab sinu kõrval , näeb mingisuguseid kosmilise visioone ja saab uue mingi Nobeli laureaadi <laughs> nagu väärse nagu idee ja sina nagu oled põrgus , sama aine , järelikult see aine avab lihtsalt ukse sinu alateadvusesse ja järelikult kui on bad trip , seda sa peadki otsima , seda , siis sa saad sellega kokku , mis sind elus tagasi hoiab , see on kõige tähtsam . et ära otsi seda fun'i , ära otsi seda nagu blissi , see on , see on su baasolemus , nagu kasuta neid aineid selleks , et saada aru , mis on kõik sinu blissi ees , ehk see , mida inimesed kardavad , et mine just sinna ja siis mulle tundus see jälle nii originaalne mõte sellel hetkel , et ainete point võibki olla ühtepidi bad trip , et see ongi success mm. . et sa saad kokku puute oma , see on sinu hirm , mida sa koged , mitte LSD . ja noh , siis ma hakkasin lugema LSD kohta ja leidsin see , kuna Stanislav Kroff on sellest nii põhjalikult kirjutanud , see oli nii põnev ja siis ma nagu justkui sain nagu peegeldust , et ta kirjutas sellest nagu alateaduse kõige inetumatest , sügavamatest kihtidest ja , ja siis ma hakkasin ühel hetkel nagu tegema , mul oli aasta , kus ma tegin ka äkki kuskil kakskümmend kolmkümmend üsna suure doosiga , üsna suur doos on niisugune , no see võib-olla ei ole isegi ei ole oluline vist , jah uh, . juhit- , iseenda poolt juhitud rännaku , mõistmata , et see , kuidas Kroff kirjeldas oma protokolli , oli see , mida ta tegi haiglas patsientidel , nii et patsientidel oli ju terapeudid kõrval . aga ma läksin ise sinna , arvates et ma olen nii kõva mees , et ma saan ise seda teha . ja siis rikkusin enda närvisüsteemi veelgi rohkem ära , sest ma viisin ennast kogu aeg bad trip'i yeah. , õudusesse , otsisin veel playlist'i muusikat , mis oleks õudne , uskudes , et see teeb nagu , aitab mul tunda <laughs> rohkem kuradi <laughs> õudust ja I gotta heal myself ja kuna mul oli nii sit- , kogu aeg olla peale igat tripi , enne igat tripi , kogu aeg , siis mulle tekkis vahepeal niisugune tunne , ma tahan tappa ära selle valu . ehk ma hakkasin nagu suhtumine muutus selleks , et ma nagu tapan oma valu , ma raiskan , võidan ta ära , et mul oli endiselt see Tony Robbinsilt saadud nagu . ma ei ütle , et Tony seda õpetab , aga mina olin teda niimoodi kuulnud , et sa kuradi lähed jõuga , you can do it nagu , nagu sa lähed lõpuks <laughs> välja . ja raiskama kuradi survejõuga kill in oma sita häda enda sees ära mõistmata , et ma tegin selles , selle , sellega endal selliselt liiga , et , et miks mul see üldse on valu , kust see üldse tuli ? oli see , et see minu bad trip oli siis see väike poiss , kes kasvas üles perekonnas , kus , kus , kus teda võib-olla esialgu isa poolt ei oodatud , kus ta lõi väga palju igast paska selles lapsepõlves ja ja seda oli kõik liiga palju selle väiksena . ja noh , see poiss sai nagu väga palju esimese kolmeteist aasta jooksul traumasid . mis , ja trauma on siis mitte sündmus , vaid trauma on see , kui meiega juhtub midagi nii intensiivset , et , et , et , et see hirm läheb nii su- , tugevaks , et me ei suuda sellest hirmust maha rahuneda , vaid see hirm blokeeritakse justkui läbi distsotsiatsiooni ära , ehk laps läheb , inglise keeles on see , ehk teeb enda tuimaks , ehk ta ei koge enam neid tunde intensiivsuseid mm , -hmm. aga siis see tähendab , et see salvestab närvisüsteemi mm -hmm. , šokina mm . -hmm. ja mul ei šoke on siin süsteemis nii palju , aga vaata , kui siis minna , et kokkuvõttes see bad trip ei ole see , et alar on kuidagi defektne , vaid need ained ja meditatsioon tõi üles mineviku kogemused , siis näiteks sellest hirmust , hirm , see poiss , nüüd mida see poiss ju tegelikult vajas , oleks olnud keegi turvaline inimene , kes oleks teda kaitsnud aga nüüd , kui see poiss minu alateadvuses aktiveerus , siis mina tõin talle juurde siis selle suhtumise , türa , ma panen sulle õudsa muusika taustale , panen sulle kuradi kõva koguse kuradi hirmu veel siin ainetega juurde ja raisk , lähed ära siit , kas sa saad kuradi aru , et raisk , sa kuradi kaod ära siit , raisk minu närvisüsteemist . ja siis on hommik , türa , sa ikka siin alles oled , raisk , ma võtan kuradi järgmine nädal uuesti ülesse ja raisk , et ma võidan su lõpuks ära . aga lõpuks ma ei teadnud see hetk , et ma võitlen iseenda sees oleva nagu ja siis , siis aja jooksul , mis tekkis juurde , oli niimoodi vaikselt-vaikselt nagu arusaamine , et see ei ole lahendus , et see sisemine valu vajab enda kõrvale oskust seda valu armastavalt hoida , hoida ja vaadelda mm . -hmm. ja siis tekkis kogemus , aga ma ei oska armastada . mul ei ole oskust sellel ajal , kui mul on halb olla , kogeda paralleelselt armastuse tunnet või hoidmise tunnet või läheduse tunnet , ma ei suuda , ma olen nii üle võetud valust mm. . ja siis hakkas minus- , et see shift on see , et et siis kuskil kaks aastat tagasi ma leidsin ühe mentori , kes muutus nagu , ta oli ikka kuuekümne aastane mees , ta muutus mulle isa eeskujuks , ta oli väga kaua tegelenud inimestega , kellel oli minevikust väga keerulised olukorrad , mis iganes need olid , ja mulle tekkis tema läbi esialgu niisugune isa , keda mul ei olnud kunagi olnud , mees , kes oli armastav , uskus ja ütles mees , selle pasal- on lõpp , ma luban sulle ja ma olen sinu kõrval , seni kuni sa siit läbi tuled . ehk mul tekkis turvalisus , keegi , kes usub minusse . ehk ma justkui alateadlikult , tegemata seda teadlikult , delegeerisin turvalisuse endast väljapoole mm . -hmm. ja siis poolteist aastat hiljem ta kolis Eestist ära ja , ja , ja , ja sellega seoses tuli mul ka see , et turvatunne kadus ära ja oli jälle , mul oli tunne , nagu ma oleks , see oli eelmis- , üle-eelmise aasta suvel , niisugune tunne , nagu ma oleks tagasi kukkunud aga kuidagi siis jälle elu juhatab ja siis no, nii , nagu see käib ikka . ja siis sain praktika , mida ma tegin kuskil kuus kuud järjest , mille sisu oli see , et iga päev tund aega kaks pra- , põhiasja . pool tundi kujutan ette sellest tunnistajast positiivseid mine- , elan pis- , positiivses mineviku mälestuses , kus ma tundsin hästi , ja pool tundi tunnistajast kujutan endale ette äh, ilusat tulevikku . ja päeva jooksul kogu aeg , kui tunne , tuleb üles mingisugune automaat , niisugune negatiivne kogemus , teen nagu tegin niisuguse praktika nagu stop , stop , stop . ja , ja , ja keskendusin sellele , korra sellele halvale tundele ja siis ütlesin endale midagi sellist stiilis , et et see on lihtsalt mu närvisüsteem vanaaegses nagu käitumismallis , ma otsustan oma närvisüsteemi ümber programmeerida . ja siis tõin fookuse sellele , et aitäh sulle , Alar , et sa oled nii tubli , ehk ma rääkisin endaga päevas kümneid kordi nagu soojalt ja armastavalt ja kui see pooleaastane programm eelmise , selle aasta jaanuaris läbi sai , siis ma olin avastanud , vau , et ma olen jõudnud kohta , kus valu on endiselt hästi palju , valu all ma ei pea füüsilist valu , vaid närvisüsteemi valu , on endiselt väga palju , aga mul on oskus nüüd seda vaadelda ja olla selle bad trip'iga koos niimoodi , et ma suudan sellele bad trip'ile olla nagu armastav isa , ehk mul ei ole seda väljast vaja mm , -hmm. vaid ma olen armastav iseendaga . seega see on see shift , et noh , täna ka , kui ma istusin hommikul , ja siis ta on maha , mul on iga päev tund on ju , kohe , kohe automaatselt tulebki kurbus ja mingi lootusetus ja sellised tunded ja sinna on hästi lihtne ära kaduda . ja siis mida ma check on taustal , on okei okay, , kuidas ma saaks korra panna need tunded enda sees pausile , natukene lükka , tekitada vahet endal nende tunnetega ja siis ma viin fookuse hingamisega oma alakõhtu , hingan ja proovin läbi selle endas saada aru , et , et tegelikult on siin täiskasvanud mees , kellel on jumala hästi , mul on tegelikult on keha rahulik ja ma saaksin rahuliku osaga endast ühendust ja siis , kui see rahuga olen saanud nagu natukene niimoodi , et mul on rahuga ühendus , siis ma toon uuesti lähedale selle kurbuse või lootusetuse tunde ja siis aktiveerin endas küsimuse , kuidas ma praegu tunnen selle kurbuse suunas , mis on mu suhtumine ? kui seal on ükskõik milline muu suhtumine , kui hooli või armastamine mm -hmm. , siis ma saan aru , okei okay, , praegu eh, on käivitunud minu sees mingisugune teine alamisiksus , kes jälle on agressiivne ja tahab , et see paha tunne , kurbus ära läheks , Ja siis nüüd tähendab jälle seda , et ma pean korra nüüd neist mõlemast , sellest esialgsest kurbusest ja siis sellest tundest , mis ei taha kurbust , tulema kaugemale oma psüühikas , jälle tšekkama , kas mul on oma kehaga , rahuga ühendus , ja siis aktiveerin armastust enda , nii kuule , kallis sina , kes ma näen , et sul on nii kopp ees sellest kurbusest , aga sa näed , et see agressiivsus ei aita , kas sa lubaks mul olla , palun , selle kurbusega ise ? ma saan hakkama sellega . siis tavaliselt see agressiivsus lahustub natukene , ja siis ma viin fookuse selle kurbuse juurde ja siis ma hoian seda kurbust , just kui kujutan nagu , ma hoian nagu väikest poissi , nagu tundena , ma isegi visuaalselt midagi ei kujuta . ja siis küsin endalt siia paralleelküsimuse juurde , kas see väike poiss ka tunneb , et tema on hoitud , ehk siis psüühika sees pööran nagu justkui kolm , sada kaheksakümmend kraadi , sada kaheksakümmend kraadi ja siis vaatan , mis , kas sellel kurbusel on tunne , et keegi on ta kõrval , ehk ma nagu tunnen siis toalset armastust niimoodi , et öö, tunnen , mina armastan , ehk ma olen aktiivselt armastaja yeah. ja tunnen armastatud olemise tunnet . ja see on viimase aasta jooksul , hakanud nagu vaatleja kõik . vaatleja oli kogu aeg olemas , seda yeah. treenis Mindfulness mm. , aga vaatleja ilma , vaatleja on nagu külm , ta yeah. on lihtsalt nagu peegel . jah yeah, , just , just . aga vaatleja ilma südamlikuseta on poolik , vähemalt yeah. trauma ravis mm . -hmm. Mm. et ta on niisugune third person uh, või noh , okei okay, , ma sain aru , kuidas ma mõtlen , aga ma , raske natukene no, selgitada , et äh, mina äh, , minu väike mina ja siis äh, mina kui nende äh, lapsevanem , roll või ? ehk see mina äh, oledki see lapsevanem yeah. ja siis on väike mina yeah. ? see ongi nagu see , need , need aga, põhirollid , kus peaks jah. olema ankur tol ajal . see oli ühes huvitav , see , üks huvitav raamat , sa tead ka kindlasti , see Kuningas arhetüüp . oota , teete korra meelde see , mis ja, seda küsida , kas sa said vastu sama küsimuse ? mina , mina sain ja mitte üldse klišeena , aga kuidas mina tõlgendasin , on see love and care ka , mis jääb meil mõnikord vajaka mm -hmm. ja ükskõik nagu kui suure trauma ta teeb , siis me ei äh, , ei oska nagu endaga cope ida , me ei oska ennast nagu võib-olla päriselt armastada , aktsepteerida , hoolitseda enda eest . Self-love ja nagu noh , need sõnad on võib-olla nii basicud , on ju , muidugi armasta ennast ja muidugi armastus ongi üks kõige tähtsamaid asju , aga mm -hmm. aga samas jälle äh, tihtipeale me teeme selle ka nii keerukaks enda jaoks , noh , on ju . mina , mina , mina nagu sain sellest lihtsalt , väga lühidalt nagu niimoodi aru ma ei tea seda . las küsisid seal arheotüübide kuningad . jaa , ei mul tuli peeg- , tuli peegeldusena , tuli üles , et , et seesama raamat ja , ja tuli ka teine raamat , mis ma kunagi olin lugenud , oli Hero's Journey , aga ma korra mainin , see on kuningas , maakv- . sõdalane ja armastaja . just , et , et need kõik neli arheotüüpi nii-öelda mehe rollis seal seda. on veel ka narr Aha. ja seal on paar tükki veel , aga mm -hmm. jajah , et need kõik äh, et need kõik küljed justkui oleks minu elus täidetud , on ju , ja siis nüüd mina , no seal on kaks teooriat , et kas ma olen sündinud mingiks rolliks või ma õpin mingi rolli ära , on ju , et noh , mõni on võib-olla sündinud just see , nagu see lover ja see Fun Guy ja kõigil on kogu aeg lõbus temaga , on ju , ja tal ongi see hästi suur , see seltskonna vajadus , ta peabki olema kogu aeg see entertainer , ja , ja teine mõte , mis mul seal on olnud ka alati , et aga kas see entertainer võib muutuda ka warrior'iks või kas see entertainer võib see lover võib olla siis ka äh, nii-öelda see mm, kuningas , on ju , et äh, ja , ja mis , mis ajahetkel ta siis peab kuningas ka äh, olema ja mis noh , ühesõnaga ma ei lähe hullult süvitsena raamatusse , aga need mõtted on nagu mind ennast äh, huvitanud ja eks ma olen enda elus ka mingid järeldused teinud , et mis kus ja mis sündmused viisid mingisugused , et kuidas ma oma laveri saidi nagu parandasin , sest ma olin mingi hetk hullult sõdalane , lihtsalt nagu lähed ka , vallutad ja võitled ja teed ja trenn ja kõik asjad , on ju . aga , aga jah , ja teine , teine raamat , mis tuli meelde , oli Hero's Journey . minu arust oli Joseph Campbel vist oli selle raamatu autor , kunagi keskkoolis lugesin , kirjutasin veel selle kuriteo ja karistuse raamatu kohta , panin veel selle kaks asja , panin kokku eesti keele õpetaja oli mingi vau wow, . ma olin ka vau mees , Stig nagu ütles , et sa seda juba siis tegid , aga võimas , et see kirjandus sul olemas oli . ja , ja aga nagu noh , sunnitud kirjandus põhimõtteliselt oli see Kuritehe karistus ja karista, siis mõtlesin , et okei okay, , et aga just leidsin selle raamatu , panen äkki leiame kaks seost , on ju , kokku , on ju . aga seesama loogika , et okei okay, , ma olin seal kohas , nüüd ma pean minema rännakule , siis tuleme tagasi , võtan need asjad ja siis mul on see viimane katsumas , Slaying the Dragon ja nii edasi ja poiss tuleb või see noor mees tuleb külla tagasi ja kui ta võidab selle võistluse või võitluse , mis siis seal Aafrikas ja Amazonas tehakse , siis ta aktsepteeritakse nii-öelda sinna hõima tagasi , on ju , et , et kuidagi reflekteerisin seda , et seesama story , mis sa jagasid , et kuidas sa oma teekonnal siis nii-öelda need katsumised nagu läbi tegid seal džunglis , siis tulid tagasi selle maailma , aga siis tuli jälle mingisugune rännak , on ju . ja noh , ja see on life cycle , mis nagu kordub , on ju . et see oli nagu huvitav , huvitav mõte , mis mul vahepeal peas käis , aga ma proovisin rohkem sind kuulata kui see , et oh , näed , mingi idee on ju uh, . ma no mõtlesin , ma küsin , et täna uh, sa oled jõudnud kohta , kus uh, sul on valikuid päris palju , mida teha , kuidas teha asju , on ju . võib-olla kõike muu see või käik ette ei pea ütlema , aga , aga kus sa , kus sa näeksid ennast järgmise kahe-kolme aasta jooksul , mida sa teeksid ja, ja , ja kuidas sa tunneksid ennast ? mis on praegu , ma jätkan praegu selle fookusega , ühesõnaga mm , -hmm. ma ka- , vaata , kuna ma tahtsin juba kaks tuhat neliteist anda selle raamatu välja , mida ma Aasias siis kaks tuhat kolmteist hakkasin kirjutama . et seal taustal on minu jaoks niisugune unfinished project . et ma olen nii palju õppinud ja nagu mingi osa väga-väga-väga tahaks selle asja ära teha mm . -hmm. ja samas ma ei saa seda kirjutada ennem , kui ma olen enda sees jõudnud äh, siis äh, saanud selle kogemuse kätte , millesse minu mentor ütleb , et valul on lõpp . et , et päriselt sa saad jõuda sinna kohta , kus sul endaga on hea elada mm . -hmm. ja , ja mul on tunne , et ma ei saa seda raamatut ennem kirjutada , sest , sest , sest ma ise näen , kui tähtis on , kui sul on asjad halvasti , lootuse tunne mm , -hmm. et see et , et kusagil ikkagi sellest on väljapääs mm -hmm. . mulle tundub , et selle raamatu puhul tähtsam kui see info , mida ma kõike tean traumatööst ja isegi see , mida ma praegu olen siin rääkinud protsessina , et kuidas see töö käib , on see , et , et ma tahaks , et lugeja saaks , et tunda , et vau , et Alar jõudiski sinna , kust tal tuli elurõõm tagasi mm . -hmm. ja sest ma arvan , depressioonis inimene või , või , või trauma , posttraumaatilise stress- sünd- , sündroomiga inimene või läbipõlend inimene , ta ikkagi tahaks teada , et see on võimalik mm , -hmm. seega <laughs> ma justkui mingite osade kiuste endas , kes , kes nagu ütlevad , ma ei viitsi ja ma tahaks nagu juba teha selle asja ära <laughs> , jätkan praegu seda tööd äh, ja , ja proovin endas järjest eh, , seda sisetööd , järjest rohkem leplikkust , võib-olla seda raamatut ei tulegi mm. . ja , ja , sest , sest ma ei saa teha endas kompromissi selles vajaduses , et ma pean selle müstika nagu see lapsepõlv ja , ja minevik enda selles rahusse ära äh, maandama seega see on üks asi , ma väga loodan , et kolme aastaga on see võimalik , sest ma olen seda juba nüüd peaaegu varsti ju , kui see kaks tuhat viisteist , neliteist hakkas nagu allamäge minema , see on juba kümme aastat olen ma loodnud , et next year ja next year ja next year ja next year . aga mul oli , algul ei olnud tööriistad nii head , eks ju , et , et need tööriistad on kogu aeg läinud paremaks ja seega ma näen , et sellel a- , et see on , reaalselt on niisugune kumulatiivse äh, on see , ei , eksponentsiaalse kõvera äh, tunne on . et algus , need esimesed aastad tõesti see hea paremaks minema oli nii-nii marginaalne , noh lihtsalt nagu ei läinudki peaaegu . aga siis nagu kaks aastat tagasi hakkas natuke minema niimoodi ja siis sellel aastal on nagu, ka kuu , kuu kaupa läinud paremaks . et seega on niisugune tunne , et vau , et ma olen õigel teel vähemalt . seega , raamat öö, ja nautida , kuna mul lõppes just üheksa-aastane lähisuhe , kindlasti anda endale nüüd aega nautida jälle vabadust ja erinevate inimestega kohtumist , sellest tulenevat kasvõi õppimist ja enda paremini tundma õppimist . ja , ja, ja , ja ma ei teagi nagu , et , no ma ehitan maja praeguse projektina taustal mul on tervis on nagu te teema , mul ei ole midagi , ma ei ole haige , aga tervis saada nagu maksimum optimumi ma . naljakas sõna , maksimum , optimum , maksimum I . Optimus Prime . jaa . ja ma vaatan praegu just õppimise koha pealt , ma olin , eelmine nädal olin Hollandis nädal aega Aha. ühel kursusel , mida , mida , mille nimi on siis Heart IQ mm. . ja selle läbiviija oli minu jaoks nii next level mees ja ma sain aru , et , et paraku palju sellest , mida ta tegi seal kohapeal , oli tema noh , kihvt , et seda ei saa , nii nagu Tony Robbinsit ma ei saa järgi teha , noh , sest ja, ja. ta ei ole ainult tema teadmised , ta on kõik see , mis see kokku on . ja see mees ei olnud ka ainult tema teadmised , vaid ta oli embodiment ehk kehastus miski , mis ei ole nagu raamatus kirjas . aga mind ikkagi järjest rohkem mul on tunne , et kogu see , ma näen lihtsalt enda puhul seda , mõnikord ma päriselt räägin sellist juttu , mida mul on endal huvitav kuulata , isegi kui ma omaette seda räägin . tundub nagu uus info , ma ei ole raamatust lugenud , sest see on taipamised , mingi selgus yeah. . ja mingid hetked on niisugused nagu segadus , ei saa aru ja nagu otsid vastuseid mm . -hmm. ja , ja siis ma ongi aru saanud , et mida rohkem on , see on nagu teatud tunne minu sees , kui mu keha täielikult , närvisüsteem rahuneb maha , kõik hirmud kukuvad taustalt ära , siis hakkab mõte üliteravalt tööle , ehk ja , ja ma näen , et , et , et siis mul ei olegi vaja väga palju lugeda , vaid see vastus , et nagu öeldakse , kõik vastused on sinu enda sees . Fucking ongi seal , aga nendeni ei saa kogu aeg ligi . seega ma jätkan praktikate tegemist , ehk siis ennekõike enesearmastuse volüümi juurde keeramist , aja võtmist , et üksi ja koos teistega kogeda kõike , mis on iseenda tarkuse ees . ehk siis töö iseendaga jätkub just kogemuslikult , kehaliselt , noh sest näiteks mida ma mõtlen töö ajal iseendaga , seal nüüd , kui ma olin Hollandis sellel koolitusel , noh seal oli me- , meil oli meestering , mida jäi äkki neliteist meest ja , ja keset ringi on matt . ja siis see funktsioon sellel mattil on siis see , et noh , vaata , meid on ka siin neli meest praegu , eks ju , üks on kaamera taga , et et , et kui me hakkaksime vabas vormis rääkima , et , et ütleme , et see on , meil on aega , tund aega kellegi teemaga siit tegeleda , siis igaüks peaks oma teema lauale panema ja me tunnetaks , mis kõigiga praegu resoneerub kõige rohkem , sest osa , midagi kindlalt on meil ühisosa , kus me tunneme , davai , see tasub , võt- , väärib nagu ajavõtmist . ja siis seal üks asi , kuna minu toakaaslane sattus olema mustanahaline mees , ülinormaalne , üks viiekümne seitsme aastane mees , Hollandis elav , hästi tore inimene , sümpaatne psühhoterapeut , huvitav , kihvt , elujõud täis , kihvt mees . aga iga kord , kui ma sinna ruumi läksin , noh , kus ma temaga koos elasin , tuli mu pähe mingi tränneeger <laughs> . tuli mingi sarkastiline kuradi , nii ka mingisugune rassistlik nagu kommentaar mm. . ja ma mõtlesin , minevits , kust see tuleb ? ja see on mind umbes viis-kuus aastat häirinud juba . et , et miks mustanahaliste inimeste juuresolekul , isegi reisides , mul ei ole sama neutraalset tunnet , kui on oma nahavärviga inimestega või siis ütleme , mul ei ole ka India nahavärviga mingisugust teemat ega üldse , aga miks mustanahalise inimesega , mul on teema , ma ei käitu nagu rassist N , aga miks mu mõtted on rassistlikud ? ja miks ma ei tunne niisugust vendluse tunnet , et sa on nagu sama nagu mina ? Brother , noh . ma võin öelda your brother nagu <laughs> , aga nagu et kas ma seda tegelikult ka tunnen , eks ju , et ma , kusjuures huvi , see skisoidne oligi see , et selle mehega mul oli tunne , et nagu , nii nagu teiega yeah. , jumala äge tüüp , ah fuck a neeger nagu , et nagu , et mis kuradi asi see on . ja siis , siis vaata , vot vaat, , vot see , kus ma tunnen kõige suuremaid arenguhüppeid , ongi siis see , et kui on nii noh , nagu teema , millest nagu ei räägita . ehk ma saan seal öelda neljateistkümnele mehele ja sellele mehele silma vaadates , et juhul ma armastan sind , aga ma kuradi mõtlen iga kord , kui ma siin näen ruumis nagu suhteliselt rassistlikke mõtteid ja tajuda , kuidas kogu kruumid tekib räme pinge sellest ja kuidas see tüüp ju kogeb ka midagi , et oota , mu ruumikaaslane on rassist nagu reaalselt oma peas , aga ta soovib sellest kuradi sitast oma sees lahti saada ja siis mm -hmm. küsida , kas sa oled nõus minuga siin , Mati , praegu selle asjaga nagu tegelema , töötama mm . -hmm. ja siis võtma ette see hirmus protsess , et sa võib-olla peadki karjuma talle neid kuradi noh , sõnu välja , mida sa elus ei ütleks sotsiaalsetes olukordades , sest see ei ole okei okay, , aga see on turvaline ruum ja siis jõuda oma alateadvuses sinna , kus see lapsena oled keskkonnas omandad , ega sa ei sünni rassistina , oled omandanud mingisuguse mõtteenergeetilise mustri , mis saad teise inimesega läbi töötada . ja siis jõuda sinna , kus must nahavärv , mida ma vahepeal talle siis teistest karjusin , seal ma tahaksin ära rebida su , kuradi ära rebid selle mustuse su pealt , kuradi heisev neeger . nagu ja , ja , ja , ja et , et sellest protsessist teise inimesega yeah. turvaliselt niimoodi läbi minna , et sa jõuad sinna , vau , su nahk on nagu šokolaad , mida tahaks limpsida . <laughs> ja , ja mitte mingi kuradi yeah, yeah, yeah. positiivne mõtlemine , vaid , vaid aga see juhtub ainult läbi selle , mul on tunne , niisugust nagu arengut , et sa vaatad otsa veel kord sellele , your mm. bad trip . et mis see sinu kuradi kõige mustem ja inetum aspekt on , ja tood seda nimetatakse shadow workiks , varjutööks , et sa tood selle nähtavale mm. . aga selleks on vaja turvalisust jälle ümber , et sa saaks seda teha ja siis jälle on ressurssi rohkem , korraga nagu kui palju mul on korraga maailmas nüüd potentsiaalseid elukaaslaseid rohkem , on ju , kui palju mul on korraga maailmas rohkem sõpru , kui palju mul on rohkem äripartnereid , et ma sain peas lahti mingisugusest tüübist , kes , kellel oli vaja öelda fucking nii ka nagu mingisuguse asja sinna . ballsi . ballsi , jah . selles mõttes mõtlen... , et , et miks , miks ma mõtlen väga ballsi , et seesama lause , mis sa ütlesid , et isegi kui teadlikud inimesed on koos , ja me nagu teame , et see ongi see ruum , kus me nüüd nagu mingis mõttes laseme piiridest lahti , et saada aru , siis tekib ikka pinge , sest see on lihtsalt sotsiaalselt nii selline teema ja ma arvan , nagu selle koha pealt ballsy , et üldse nagu tunnistada seda . vaata , tead küll , meil käib kõigil see , ükskõik mis asja kohta , mingi väga fucked up mõte võib käia , nagu saad teadvustada , et see ei ole okei okay. , see ei ole normaalne , ma ei ole selline inimene , aga ikka käis ju see mõte läbi . ma ei saa nagu selle eest kuskile peita mm . -hmm. ja kõik võivad öelda , et näed , et me ei ole rassistid ja me ei olegi , me aktsepteerime inimesi nii , mingis mõttes nii , nagu nad on , aga selle vastu ei saa nagu keegi , selle eest ei saa keegi põgeneda , et mõtted tegelikult tulevad meil kõigil no. ma arvan , et äh, see on nagu paasi minu arust , et äh, Min, kui jäta meelde ja mind ja. huvitab lihtsalt see hullult , kust mõtted tulevad oh, . et , et , et kõigel on alge ja veel kord , oletame , et ma oleks just , ma oleks teiega kuskil ajahuaskatseremoonia lõpus , tohutus universaalses armastuses , no sinna ei tule mõtet , kuradi neeger , sinna tuleb täiesti teistsugune mõte . et nagu ma olen aru saanud , et mõtte taga on tunne mm. mitte vastupidi , et mõte loob tunde , nii töötab ka , et kui ma mõtlen mingi , praegu hakkame mõtlema mingist ilusatest naistest , meil tekib loodetavasti mingi tunne , aga vahel nagu tulevad lampi mõtted ilusatest naistest , sellepärast juba oli mingi tunne nagu . et ühesõnaga , et see ja tunde all on omakorda , kust see tunne tuleb , eks ju , et mis , ja seal on tavaliselt midagi kehasse salvestunud , mingi muster . ehk, ehk , eks see on hästi , mind , mind alati huvitab , kus ma näen , et mu mõtted ei ole kooskõlas mu väärtustega . sinna ma noh , ma me... ei saa suunata no, tähelepanu , sest seal on minu areng . see tuletab jah , ma tahtsin sama mõtte anda edasi , et kust mõtted tulevad , täpselt sama mõttel ja sa ütlesid enne selle ära <laughs> . nii naljakas . aga ju siis pidi nii olema . ja ma mõtlesin ise seda , et kui keskmiselt noh , statistiliselt ütleme , inimene mõtleb kaheksakümmend kuus tuhat mõtet päevas on ju , mõni rohkem , mõni vähem , on ju , oleneb , kui palju tegevuses oled siis mis , mis ajendab neid mõtteid pähe nagu tulema ja kes mõtleb siis kvaliteetsemaid mõtteid või paremaid mõtteid või positiivseid , noh , mis iganes sildi seda panna . ja siis ma nägin ühte äh, klippi Youtube'is paar aastat tagasi äh, ja ma tulen füüsikasse korraks tagasi , just . ja ma olen tiimile ka , kuuele tiimile jaganud seda , et okei okay, , et näed , vaatame nüüd seda , et mis on siis edu justkui faktoridest , kui, kui me mõtleme business või e e e nii-öelda ärilisest aspektist . et see hakkab ju sellest , et mis on sinu tulemused , on ju , nii-öelda langetab , läheb siis tegevustesse , need tegevused loovad tulemused . aga need tegevused tulevad ju mingitest mõtetest või ideedest , on ju . aga see mõte ja idee tuleb siis sellest tundest et mis ma siis tunnen , aga see tunne ei saa tulla niisama kuskilt lambist kuskilt õhust , sest midagi ju niisama kuskilt midagi ei teki , on ju , kõik on ju loodusega nagu peab olema kooskõlas . siis mõtlesime , okei okay, , et ja seal videos selgitas väga hästi läbi , ma ei mäleta selle nime , tuleb siis see belief süsteemist , uskumussüsteemist , on ju , ja siis see tuleb omakorda siis nendest belief idest , mis sa oled omale loonud ja nendest mustritest , mis sa oled oma kehas kogenud , ja need omakorda siis tekivad justkui väiksematest mingisugustest idee , mõtteallikatest või kust iganes , sa võid nii süvitseneda , kui tahad . aga ma toon korra füüsikaparalleeli , et see , et , et viia need kaks mõtet kokku , et kui me võtame selle tassi või vee , on ju , koosneb millest ? mingisugustest , noh , klaas koosneb liivast , on ju , põhimõtteliselt , liiv koosneb millest ? molekulidest , on ju , mo- , molekulid koosnevad omakorda aatomitest , neutronitest , prootonid , need ka omakorda koosnevad ioonidest , on ju , lähed veel rohkem süvitsi ja füüsikas jõutakse niisugusele asjale , mis on kokkulepe , et aine , aga millest aine koosneb ? mitte milleski . et ma ütlesin enne lause , et ideed ju ei tule niisama lambist kuskilt . aga kui aine koosneb mitte milleskist ja sa võtad need mõtteterakesed , mis koosnevad ka lõpuks mitte milleskist , see on üks sama veider , on ju , kui nii veider , kui vei- äh, , olla saab . aga , aga see on nagu niisugune huvitav äh, , mul läks küsimus ära , äh, mida ma , meelest ära , mida ma tahtsin küsida , tegelikult . kui läheb mõte , siis Jah. siis , kui sul küsimus võib-olla tuleb hiljem juurde , on see , et mida ma olen oma puhul avastanud , on see , et kuna me rääkisime põgenemistest ja kuna ma olen nüüd , eks ju , üle kümne aasta mm , -hmm. ma saan seda privileegi , ma näen , et ma olen reaalselt istunud a la iga päev tund ja vaadanud enda sees toimuvat , siis ma olen avastanud , et mõtted on , nii nagu me ennem rääkisime , lugemine võib olla põgenemine , kõik asjad võivad põgenemine , ma olen avastanud , et mõtlemine on tihti põgenemine . et , et mitte tunda yeah. . et mida rohkem on mul taustal ärevust ja segadust , seda rohkem on mul mõtteid , mis proovivad leida lahendust . ehk et , aga tihti see on täiesti ebaproduktiivne lahenduse otsimine , sellepärast et just kui me , oletame , et ma olen ärev , ja siis ma hakkan , kui ma hakkan ärevuse pealt mõtlema , ega ma ei mõtle oma ärevusest , ma mõtlen nii inimene ei taju , ise ei ole teadlik , et ta on ärev , siis ta hakkab mõtlema , et türa nagu , mida mul töö juures on tegemata , see projekt on pooleli ja kuradi naisega poodi pean minema , ja siis justkui tundub ja mõtleme välja plaani ja see plaan loob turvatunde . aa ah, , okei okay, , kui ma nüüd lähen execute in ära kõik need asjad , mis ma endale välja mõtlesin , siis , siis mul on , tekib kontrollitunne , ma kontrollin oma , ohjasid oma elus mm . -hmm. kui ma siis istun seal ja märkan , aa , ma olen tegelikult ärev , ma olen pinges , ja mu pinge lahendus on mõelda , lahendus , minu õpitud lahendus on pinge asemel mõelda mingisugustele tegevustele ja kui ma toon siis fookuse lihtsalt sellele pingele ja hingan rahulikult ja , ja saan selle armastuse lõpuks sinna taha ja keha rahuneb maha , siis mõtted mitte ei jää vait , nad jäävad vaiksemaks , aga asjad , mid- , mis me hakkame mõtlema hoopis muudest asjadest , siis ei ole tähtis enam , ma ei , ma ei mõtle sellist to-do listi ja. endale välja , mul võib olla hoopis mingid loovad lahendused või mingisugune , aa , helista sellele inimesele , ütle , et pole ammu rääkinud temaga , et , et , et , et taaskord , et et mõtetel ei ole midagi nagu viga , ma ei ole nagu aru saanud , et neil oleks midagi viga , aga lihtsalt , kui ma näen endas niisuguseid planeerivaid mõtteid , siis ma alati proovin <laughs> , kui mul vähegi teadlikkuse juurde tuleb , oota , kes see siin planeerib , kas planeerib Alar , kes on ärev , et mitte kogeda ärevust , et läbi planeerimise kogeda , et ta kontrollib oma elu , või see on päriselt Alar , kes on rahulik ja kes on inspireeritud ja kes inspiratsiooni pealt tahab mm -hmm. nagu luua midagi põnevamat oma ellu või uut uh, ? mul tuli küsimus , oli see arusaadav ja, ? jaa <laughs> , jaa , mõtlesin , jah . et äh, Saamäel mainis sümboolsi , et eesti keeles julgus , on ju ähm, . Eesti keeles munadega . jaa , munadega . Isaballa või kuidas ? see on soomeks <laughs> aga ma ütlesin , küsin , et mis sõna julgus , kui selline hirm on talle otsa vaatamine , sa oled väga palju seda teinud , on ju , et et kas see on seesama tähendus või , või see tähendab midagi muud sinu jaoks ? see on huvitav , eks ju , ma siin mm, midagi ma tegin seal kümne päeva jooksul või seal seitsmepäevasel Hollandi koolitsion , mille peale , kui ma olin oma parima sõbra , ühe parima , mul on mitu parimat sõpra , aga Rain Tungeriga olin seal koos , ja , ja midagi ma seal tegin , mille peale Rain ütles , et see oli kuradi julge tegu , on ju . ja siis ma ütlesin talle , et , et ei olnud julge . sellepärast , et julgust on meil vaja ainult siis , kui meil on hirm mm . -hmm. aga a la osad inimesed on ka varem mulle öelnud , et vau , et nii julge , et sa lähed niimoodi inimeste ette esinema näiteks . aga kui ma , kui mul ei ole sellel hetkel hirmu , iga kord mul ei ole hirmu inimeste ette esinemise , esinema minnes , siis järelikult see ei ole julge , see on , julgus on ainult siis , kui on hirm saate loogiliselt aru , muidu see on lihtsalt loomulik , et kellegi jaoks miski , mis on minu jaoks kuradi julge , on kellegi jaoks jumala tavaline , tema jaoks ei ole ja see mitte midagi . ehk siis näiteks on , ütleme , keegi on ülihea pick-up artist ehk õppinud , kuidas nagu naisterahvastega suhelda , eks ju , võõrastega , kui ta on seda nii palju harjutanud , et tal pole absoluutselt mingit pinget , sest nad on nii sees astuda ligi , minule tundub ta kõige julgem inimene , kuidas sa julgesid kolme naisega niimoodi lampi minna rääkima ? Ma, ma mäletan , üks mu sõber ütles , et Alar , ma hoiaks mingi julg- , ma ei, ei tundnud ka mingit julgust , sest mul polnud nagu hirmu yeah. . aga kui sa oled nagu algaja ja näiteks õpid , kuna ma olen praegu tagasi selle nii-öelda vallalise tsoonis ja ma sain nagu wow, au , ma olen täiesti ära unustanud , kuidas üldse nagu alustada vestlust nagu enda jaoks võõra inimesega , et , et siis , siis see nõuab julgust , sest yeah. hirm on seal olemas seega , lihtsalt see tundub mulle nagu kasulik mõte , julgust , aga ma ei tea , kas sa seda küsisid , ma , tegelikult sa võib-olla küsisid midagi muud julguse kohta . ei , ma lihtsalt tahtsingi teada , mis see sõna , kui julgus või julg , julge, julge nii-öelda sinu jaoks mm. tähendab . vist seda praegu tähendab . jah , et äh, aga meil on tavaliselt niimoodi ka , et , et me äh, küsime igasuguseid huvitavaid küsimusi äh, , meil on üks lemmikküsimus ka , jah , ja mm. , ja, ja see on äh, võit või võitmine , et mida see sõna või ma ei tea , sa võid panna tegevus selleks või mis iganes , aga mis see tähendab sinu jaoks , võit , võitmine ? ma panin silmad kinni , et lihtsalt check ita nüüd , et ma mm. , mida vastaks minu sees see rahulik osa ? vaata , see ongi , tundub hästi tugevalt , kontekstis kinni et praegu minu elus tähendab võitmine seda , et ma suudan seal , kus ma varem kogesin enesevihkamist või teiste vihkamist , et ma suudan seal avastada ennast , et vau , sa oled jälle oma vanas mustris ja panna sellele stopp ja häälestada ennast ümber enese suhtes , hoolivaks , armastavaks ja teist , siis automaatselt teiste osas see lubamine on , on seal taustal mm. . ja , ja see on praegu see , see mm. võitmine . meil on äh, , teeme niisugust asja ka , et äh, me laseme alati külalistel äh, , mitte alati , aga me nüüd alustasime seda mõni aeg tagasi mm, , küsida küsimus mm . -hmm. Ilma , et ta teaks , kes järgmine külaline on mm . -hmm ja , ja eelmine külaline , kes meil siis oli , küsis , et mis on olnud siis nii-öelda sinu kontekstis sinu üks kõige suuremaid ohverdusi , kas elu või edu nimel siis , et mis sa oled pidanud tegema ? et tihtipeale mina usun alati sellesse , et kui ma justkui tahan midagi saada , siis ma pean alati midagi ära andma . kui ma tahan paremat keha saada , ma pean ju oma aega ja oma energiat ära andma , võib-olla raha ka , on ju , ma ei tea , eratreener , toidulisandid , mida iganes . mis iganes see valdkond on , mis on sinu , kui sul praegu tuleb pähe see kõige suurem ohverdus ? esimene asi , mis mul tuleb , on laps . et äh, ma ei ole isa , ma olen neljakümnene ja , ja muuseas on aeg-ajalt on ikkagi tekib see küsimus , et huvitav , kui ma tunneks ennast oma kehas stabiilsena ja mul ei läheks nii palju energiat , et kogu aeg tegeleda selle üleaktiivseks muutuva ärevuse ja hirmuga , et ennast rahustada . et kui ma saaks elada pidevalt nii , et ma olen stabiilne enda sees , rahus , ja , ja , ja , ja loomulikult elu võib , elu meri võib must tekitada rahutust , aga , aga et ma tõusen üles ja ma ei ole näinud öö läbi mingeid õõdukaid ja , ja ma tunnen ennast , et maailmas on hea olla mm . -hmm. et kas ma oleksin siis isa ? mul ei ole vastust veel , on ju , sest ma ei ole selles seisundis , aga ma näen , et , et see on kindlasti mingil tasandil minu jaoks olnud ohverdus , et ma olen valinud , et ma pere loomise asemel keskendun sellele , et ma pean kõigepealt üles kas- , olema isa , keda mul ei olnud iseendale . et ma pean kasvatama kõik need poisid , neid on hästi palju enda sees , kõik need erinevad vanuses olevad poisid üles niimoodi , et nemad tunnevad , et nad on hoitud , et nendega on hästi , nad on kaitstud ja see võtab mul , ma isegi tunnen , et see on natuke nagu täiskohaga töö , ma noh , nii tõsiselt selle ette võtnud , sest ma lihtsalt näen , kui ruttu tulevad aastad , ja , ja , ja ma näen , kui erinev on Alar nendel hetkedel , kui Alar on rahulik ja kui ta ei ole rahulik . ja , ja mulle tundub , et see on see hetkel seni olnud ohverdus , on mitte olla kellelegi teisele isa mm . -hmm. ja kui sa nüüd vastu ei oleks , siis äh, äkki sa paneksid ka kirja küsimuse , mida me küsime oma järgmise küsim- , järgmise külalise käest ? me nüüd ei ütleks välja , mis siin on , et selle jaoks peab inimene järgmist podcasti vaatama , aga kui sul midagi selle vastu ei ole , siis paneksid selle küsimuse siia kirja ja me saame seda kas ma panen praegu või peale , kui me oleme siin lõpetanud äkki ? jah , tegelikult võime peale ka panna mm. , see ei , see ei , see ei ole vahet . aga see on , see on , see on niisugune fun . see on juba äh, või... lahe asi <laughs> , <Tumres kuus. laughs> et te teete seda umbes kuulda . et siin jah , eelnevatel kordadel mõni on ikka ära ehmatanud ka mingis mõttes , et oo , vot , et mis küsimus , aga aga see on , aga see on pull , ma arvan , et Mm -hmm. et midagi , mis , mis nagu , et , et külalised , kes siis , kes siis jagavad oma lugu ja , ja , ja jagavad oma tegemisi ja aega ja energiat , et nad justkui saavad ka olla osa sellest , mitte lihtsalt , et noh , ma käisin kuskil podcast'is , et nagu I actually impacted something . ei , see on jumala äge , mulle üldse meeldib , kuidas te teete seda , üldse , et vendadena no, niimoodi , ma ei teadnud , vaata , et sa oled <laughs> tema vend , eks ju , et see . välimuse järgi ei ütle ka . üks on ilusam <laughs> <laughs> nagu. ja teine targem äh, . ei ütle välimuse järgi otseselt . aga , aga siinkohal tõmbaks otsad kokku mm , -hmm. sest meil aeg on äh, täis saanud ja kui sa nüüd midagi lisada ei teha , Uh, korra mõtlesin , aga , aga tegelikult ma küsiks niimoodi jah , viimase küsimusena uh, . sinu ideaalpäev , kuidas see välja näeb või kuidas see välja näeks ? ideaalpäev on see , et um suhteliselt , suhteliselt sarnane sellele ma lugesin , tähendab , ma kuulasin , ma soovi- , tähendab , kuulasin hiljuti niisugust audioraamatut nagu Don't trust your gut . ära usalda mu kõhutunnet . ja , ja sealt siis kirjeldas ühte maailma hetkel suurimat õnneuuringut , mis oli sellises viisis läbi viidud , et kuna kõigil on smartphone mm -hmm. ja seal oli , sorry , et ma jään numbrit sassi , aga see mõte on praegu oluline . Sa , kas see oli miljonid inimesed või see ei olnud tähtis , aga suu- , hästi suur hulk inimesi , kes siis olid seal katses , kes iga päev said erinevatel hetkedel , said noh , tead nagu mingisugune yeah, yeah. notification , mis praegu teed , kui õnnelik oled , eks ju , ja oletame , et kui siis niimoodi kogunevad mingid sajad miljonid andmepunktid , mida inimene teeb ja kui õnnelik on , siis on võimalik välja joonistada ülemaailmsed , milliste tegevuste keskel on inimene tegevuse mõttes kõige mm. õnnelikum ja , ja , ja, ja , ja mulle tundub , et ma , minu see nagu ideaalpäev vastas suhteliselt sellele nagu avastusele , kuigi ma natuke lisan enda , enda eripära sinna juurde , mida nad avastasid , oli see , et, et , et, et number üks tegevus , mis inimestele kõige rohkem rõõmu teeb , kõige nagu happiness highest , arvake ära , mis see on , see ei ole üldse keeruline , see on nagu hästi loogiline , kui sa mõtled selle peale . mis tegevuses sa oled päriselt kõige rohkem kohal ja nagu naudid nagu , suure tõs- , kui sul ei ole traumat selle asjaga seks . jah , seks on nagu enamike , enamike inimeste üle maailma nagu lemmiktegevus . tore tegevus on ju . ja siis seal kohe topis , selle lähedal oli siis äh, järgmine asi , kus inimesed kogevad ennast väga rõõmsalt , on äh, looduses olemine , kus on vaade merele . ehk kus on nagu mm. , nagu, nagu veele ja , ja, ja , ja. ja nagu l, l, mitte ainult loodus , vaid just see vee element on seal sees . et , et see oli kõrgem kui lihtsalt loodus , aga loodus oli ka hästi kõrgel ja , ja, ja , ja, ja, ja siis oli ka seal topis oli väga kõrgel , oli , oli koht , oli soe , soe , soojas kliimas , kui on soojem kliima ehk temperatuur on kõrgem , isegi kui vihma sajab aga temperatuur on kõrgem , on inimesed õnnelikud kui päikene ja , ja nagu väga külm . seega nagu see , see , siis , siis järeldus oligi , et inimene on kõige õn... , kui sa tahad olla kõige õnnelikum , siis ole endale kalli inimesega kuskil imekaunis mereäärses rannas ja seksi on ju , et see on nagu the best , eks ju . ja ma, ma ei ütleks , et mul ei ole midagi nende hetke , hetkede vastu , kui see nii on , seepärast mul Aasias väga meeldib käia , sest seal on kõik komponendid olemas . ehk siis sihuke ideaalpäev on selline , ma olen enda elu praegu järjest rohkem sinna suunanud , liigutamas , nii palju kui ma saan , ehk siis mida ma olen näiteks teinud , on see , et sellel aastal on paar muutust olnud , ma olen teinud selle , et iga päev ma enne , kui välja arvatud koolituspäevad , iga päev enne kahteteistkümmend ma ei tee ühtegi kõne ega kohtumist . hommikul mul on vaja kella kaheteistkümneni oma aega . mis iganes ma seal ajas siis tahan teha , mul on seda hommikut vaja . ja siis see , sealt tekib see ideaalpäevale hea algus , et ma saan omas tempos teha trenni , ma saan teha söögi , ma saan mediteerida , ma saan muusikat kuulata , mul on hommik nagu , et ma endale annan kõigepealt päev päevas mm -hmm. ja siis peale kahtteist ma olen siis teistele saadaval . aga ma olen kõigepealt ennast mm -hmm. , mul on nagu päev korras nagu , et see on tehtud see osa mm . -hmm. ehk , ehk , ehk siis , ja siis , siis kõik ülejäänu , mis seal nagu liigub , see on juba nagu mm -hmm. see whatever mm . -hmm. Yeah. ja siis suur muutus on ka see , et ma sellest aastast alates olen otsustanud , et iga kuu välja arvatud äh, aasta algus , kus ma olen nagunii Aasias , aga et , et , et iga kuu ma nädalast , ühe nädala ei ole ka klientide jaoks saadaval , et üks nädal on tavaliselt ma reisin või vahet ei ole , kui ma olen isegi Eestis , et see nädal ma tegelen asjadega , mis mulle meeldivad nagu , et ma elan ühe nädala igast kuust iseendale . et need on nagu niisugused muudatused , eks ju , aga just see kell , kella kaheteistkümneni oma aeg mm. . see on huvitav , et sa selle välja tõid , sest äh jälgin ühte venda nimega Aleksar Mousi , õppinud palju marketingnipid , kõik asjad ja nii edasi , väga suurt revolutsiooni teeb ärilises mõttes . kuidas free marketingiga loob lihtsalt meeletu väärtuse ja nii edasi , nii edasi , aga otsad kokku tõmmates peegeldus jälle tagasi , et täna seesama lugu , et äh, ta lihtsalt ärkab varem , ta ärkab neljast üles või viiest ülesse ja siis viiest kuni üheksani on tema aeg , tema project , big projects ja nii edasi , ainult tema ise , kohvi ja kõik , rohkem ei midagi . ja siis ta läheb , teeb võib-olla trenni või teeb kohtumised , aga ta vastas sellele , et ta nagu õhtul kell kaksteist ei viitsi tööd teha , et ta tahaks nagu magada , on ju , et siis ta hakkas varem ärkama , et vanasti ta oli see corporate lifestyle kell kümme tööl , on ju , kell üheksa üles kümme tööle pikad tunnid ja , ja nii edasi , nii edasi , et see on , see on nagu fun , et see oma , oma aeg on hästi tähtis , minul see oma aeg on kümme minutit hommikul <laughs> . Ka, yeah, aga see , jaa , aga noh , mulle sellest kümnest minutist nagu täna piisab , et , et , et ma , et see on , ma ei tea , vanasti oli seal ikka kaks tundi , aga täna ma olen lihtsalt speed , speedrun inud , ma ei tea , võib-olla kunagi hiljem muutub see , ma ei , ma ei oska öelda . aga me oleme väga tänulikud , et sa tulid ja saatesse , et sa jagasid äh, nii minevikust , tulevikus kui ka tänasest hetkest ja , ja , ja usun , et lõi palju väärtust ja kui , kes seda episoodi nagu vaatas ja nägid sellest väärtust või mingi mõte klikis ära , siis jaga meile allpool ka , kindlasti jaga seda edasi teistele , et teised saaksid ka kuulata ja mu küsimus tegelikult on jah ma tahaks küsimuse küsida , ma ei tea , kas me jumala äge oleks , kui me vaatame , sa ütlesid , et loodab , et lõi väärtust , on ju , ja et inimesed võiksid panna kommentaari või kuskil , eks ju , mis seal oli . muuseas , ülipõnev kuulda , et mis see aeg teil oli , et mis , mis, mis , mis see tund omavahel oli , et mis hmm. sinus jäi praegu helisema ja mis sinus jäi helisema hmm. ? Mm. ma arvan , et mis , mis mul isegi , mul nagu ära klikis , ma pigem näiteks kui ma räägingi enda hommikutest , enda elust , kuidas ma üldse endaga koobin , siis ma tunnen , et mida lihtsamalt ma enda jaoks kõike nagu mõtestan , siis kuidagi seda nagu lihtsam on ka . et äh, näiteks ma olen ka hästi palju kuulnud , et äh, inimesed äh, , mul on hommikul seda teha ja siis ma teen seda ja siis , siis ma hingena , siis ma teen joogat , siis ma teen trenni , siis mul on vaja kindlasti need asjad ära teha , mul on vaja seda lugeda . no mul on nagu , ärkan ülesse ja , ja mõnikord nagu mida lihtsam see on , seda nagu lihtsam ka on , et ma , ma ise kuidagi usun väga sellesse , et kui sa mõtled , et asjad on lihtsad , siis nad nagu , nagu on ka . aga ma ei re- , ma ei , ma ei välista seda , et sa teed tööd ja uurid palju ja tahad olla teemade koha pealt teadliku , teadlik ja , ja mis , mis iganes , on ju , kõik , kõik see taust , aga , aga kuidagi see mõte praegu mul hetkel oligi see , mida inimesi siin intervjueerides ka , et kõigil ongi oma tee . ja kõigil ongi oma mõtteviis , kõikjal , kõigil ongi oma käitumised , nagu sa ütlesid , neeger , on ju . noh , et kuidas sul tekkis see viha , et iga inimene ongi tõesti enda moodi ja tulebki leida see enda balanss , kuidas sa seda nimetada tahad ja , ja lõpuks ma olengi see väike poiss , kes nagu elab seda kõike läbi erinevate kaitsekihtide , on ju . et , et jõuan , jõuan selle , selle tõelise iseendani , mida iganes see tähendaks , mida erinevatel ajahetkedel . et see oli hästi huvitav nagu näha , kuidas sinu aju nagu töötab , kuidas sa räägid , kuidas sa mõistad asju , mis sa teed kohe selle jaoks . see on, nagu hästi , hästi huvitav oli nagu näha ja ja kui intensiivne sa oled rääkijana , nagu eestlasena , mitte et ma ei tahaks sildistada kedagi üldse , et oh , eestlane peab nii rääkima ja , ja , ja soomlane niimoodi , aga eestlased pigem on niisugused nagu rahulikumad , et see on nagu , kui minul oli põnev jälgida kõrvalt , kuidas sa mingisid teemasid , mis on sinu jaoks nii olulised ja nii valusad , nagu kuidas sa nagu elad neid , rääkides läbi , et seda oli nagu hästi põnev vaadata ja võib-olla ka midagi kaasa endale nagu võtta mm. . mingit sihukest vürtsi lisada , kui sa räägid või midagi teed , et see oli nagu , see oli põnev mm. . aitäh sulle , Sõnest . aitäh sulle <laughs> . jaa äh, , Saamon nimetas ka mingeid asju , mis , mis ma , mis ma ise ka nagu äh, jälgisin kõrvalt ka samamoodi , et kui palju tunnet sa paned igasse sõnasse sisse . aga mul peegeldus jah see üks huvitav asi , et meeletu töö iseendaga , eeskõik . teadmised , oskused , kuidas ma väljendan neid , harjutamine tundide viisi , küll higi ja pisaraid ja valu ja verd ja kõike muud ja see on rõve ja ei taha selle otsa vaadata . ja teisel pool on see bliss ja see valgus ja need õnnestumise hetked , kus see recognize itakse ja nii edasi ja kõik see kumab läbi ja see loob , ma ei taha nagu mingi väga filosoofiline olla , aga see nagu peegeldab lihtsalt elu . et that's just life ja , ja , ja ja Sammel mainis ka hästi , et noh , okei okay, , kõigil on oma tee , kõik va- , ja kõigil on oma valik , kus nad siis , mis teele nad lähevad , on ju . Good , bad ja ugly . aga ma ütlesin endale jah , et kui ma , kui ma midagi , kui ma ühe asja pean ainult valima , mis ma endale võtsin , siis ma arvan , et ähm, ka vajadus äh, kuidagi teistele , teiste eest hoolt kanda rohkem kui enda eest mm . -hmm ma olen ka egoistlik selles suhtes , ma mm -hmm. usun , et inimesed peakski olema egoistlikud , et ennast kõigepealt väärtustada ja siis kõik teised , kui lennuk kukub alla , siis paned endale mask ette kõigepealt . või mis iganes seal on , on ju , hapnikumask . aga , aga teisalt jah , et ühest küljest , et rohkem kindlust enda ja teiste suhtes ja teiselt küljest äh, äh, . nojah , see sõltubki hästi palju ajahetkest , et mul nüüd tekkiski see , et okei okay, , kumbas , kumbas ma just ajajätkes ma nüüd vaatan , et millal ma olen egoistlik nagu ja millal ma olen nagu liiga palju äraandav , et kuskil seal rohkem leida seda tasakaalu või kergust või nii edasi , nii edasi , et ma tean , see on , see on niisugune natukene olevusvõitlus ja teisest küljest on selline protsess , et aga ei , kõik õpime ja , ja , ja sa oled , ma arvan , et sa oled hea näide inimesest , kes lihtsalt on obsessed by learning ja ma arvan , et see ei ole üldse sugugi halb asi , et kui inimene on obsessed ja ta päriselt tahab õppida ja areneda . nii et ma veel kord tänan sind ja . ja meie ja... täname just , ja viimane küsimus , et tegelikult , kus inimesed leiavad sind kõige kiiremini ülesse <laughs> ? Sorry . ja , ja sõltubki , mille osas nad otsivad on ju , et kui nad tahaksid yeah. mind oma meeskonnale või juhtidele toeks , siis alarajastu.com mm -hmm. ja ma olen kõikidel sotsiaalmeediaplatvormidel , on see siis Instagram või Facebook või LinkedIn või Youtube , et mm , -hmm. et jah . alarajastu.ee ja ... see on kõige lihtsam , vot , aga aitäh kuulamast ja tänud kuulamast cool, ka minu poolt ja kõike paremat !